Perangke mai ke pha lake nagorik sureksa mons hoi lapen inut RTI claim bang phu hoi lo lasi nili ke nagorik sureksa mons along a president lapen RTI take claim bang phu lo lapen nili dung bangke netro phangchu lake vice president lo nagorik sureksa mons lake netro phangchu lo lapen pualang li bangke la kupli homosti lo a president lo nagorik sureksa mons asi pinini litum perangke mai ke pha जैसे मेट पेट पेन के फालम थे बंगे ला फैलो जे कार बियांग लोंग रात इली तुम रोंग रूप के दो कावे अकर बिया खाय अंत में चिरक तक दो नंगी पा फांसी नीली पिनीला सो अफरंग के माय के फा लसी इली तुम का चिरक तक ते अजयने इली तुम का चिरक तक ते पट इली तुम काय kita chok jibon bang aphan ininga chithe imithang akhe hijan imithang amunit akorte muti punu posar si dulu pu ininga chithe joine ili tum ke long ya sonta long nune delu lasi la so putaksi chethan phui nang le tum lasi nili pini ke chengsi ke lahalo non ke dam tang jitu krong phlia tuar an alam ki ke dosai la ke nili gali ka do kawe taning je lo nili taning je bom lo lasi hala swang thun pini ka ning je ji bangala pohelo je ili tumalong national highway 627 national highway 627 amsoi gate to hadima hasawan si laso atuar ke kapalipo tulen lake krong ni atuar lo non kapeleji lasi hala krong ni atuar kapeleji amsoi gate to la hadima hasawan kapeleji lake Nagaon district ta kroy putpo ladak district ke thom West Karbi Anglong Nagaon district lapen Dima Hasao a district la district ke thom lapen Meghalaya ta asap o kaparlu ceddo hadak kepada Dima Hasao adungaralo lasi laswa towaralong ili tu West Karbi Anglong arada tumta kacerok tok dunjia phansi ladak ili tum ke claim ke dam nangi koson ma laso phansi cethan sinang pusi nili dak ferai ferang ke mai ke pha lasi ke chengsi la phelo jela West Karbi Anglong jitu amsoi tu dak doyang mukan West Karbi Anglong kapuri laso tulen atuar 627 laso atuar ke Gazette of India la hello Gazette of India lo lasi ladak Gazette of India hadak pen nangkai proof ke lake na kopenelo 9 November 2016 9 November 2016 lalo lapen ilitum dak Karbi Anglong ta laso longsi ilitum ta do dun koklo lasi dak niligi puji bangke laso arong jitu ilitum kapuri dun laso West Karbi Anglong kapuri dun arong lapuhai lo nili non na tumhan patini po kecengsi ke dongka mukam revenue circle longapuri lake amri sorry nili dia kha lake okalang lo dongka mukam circle amri development block along kapuri dun laso along kapuri dun ke arong ke laphelo dalimbari ladak alang letum ke toke NC mane non cadastral dake free सरकारी along le puta pulong le forest puta kali rat long le puta kali la puson silatum dalim bari long ketok la pen ako do thulang senani nodi arai puri ponpo langteng la pen gila patta la pen hatigor rodhula te NC area sipuri lo la pen borkok la te NC area lo la pen plim plum abi lata NC area sipuri lo lake amri block along lo kapuri la pen ako puthot rangchu na dongka revenue circle thak lo lake chinthong block development sipuri ponpo lake arongamen ke la phelo maisam rong ta NC area pusipulo boithalang so 1 boithalang so 2 la pen hongkram 1 hongkram 2 la pen huru bolthor lake moza ke west rongkhang lo la pen rong tara lata NC area huru bolthol lahalo la pen garu gaw la ke west rongkhang alo sipuri lo ako dothulang lake east rongkhang moza la bangke tengkara langso podum pukhuri la pen langhan urban
la pen Phan Krigao Arban la pen Kolonga East Kuthepi Terangao Dongka number 2 Langsudo Theso 2 Telehor Inglong Parpan la pen Ramsingao Prilu Harlong Sora Jengkha Kolonga Phelangpi Ampothar 1 Ampothar 2 la pen Khirni LSM Farm la pen Inghin Ingchin Langso Lamba Pathar la pen Doyangmuk Hawaipur Moja lasi laha hello Karbi Anglong West Karbi Anglong long non krong ni atuar ke wangji along kapuri dunke laha hello lasi halada ke do araratum aphanili pini kapachini ji nangli tum pherangke hoi pen je nangli tum patta ke long ji aphan nangli tum chebor idun ignoi la pen arona teng ko son si ki claim nei ma la ke circle office damlote bang officer tum sinang thanpo lasi lasolong ilitum Karbi Anglong West Karbi Anglong tum jasemet pen nangli tum non pen cisik dunang po hoitu ka cisik tanglo pulote la tami ulam lo setami lahai long patta cikuri dunang ji kopia posinili la solam ki pudamik ma ke damtang grong fliatuar ke omorsing tiso em revenue in charge alangli bang cipahem phupon pen alangli leadership si Tenzing Rongpi joint secretary kala lasi alang ditum aphansi lapen mondol turun rongpi jasemet pet pen turun rongpi alang tum kaddu kawe cera pensi kalili kalang lang dak along le patta kuri pen rat along le cerai pi lo pusi nili ninging tum lasi alang ditum han kacisik nei laso bangket do pusi nili aku kethan thuiglo lapen lada bang nili aniom bang chini pame medelo lasi ke thekere tum ilitum Karbi Anglong ra tum ing chabitha je Karbi Anglong along pawara bang nang ke bathuba nang ke koma mante aron sila puson lumala bang nili chini ne delo athe non nili ke than bom la West Karbi Anglong krong ni atowar ka puri pon 627 along ke dak competent authority ke deputy commissioner phansi ki pipon lada ke deputy commissioner phansi ki pipon sitame same road same time dak dima hasawa bang ke joint secretary in charge revenue phansi ki pipon lasi hinivet inglong a district along ta kopi posi break danglo hadake joint secretary revenue in charge fan pilong competent authority dak West Karbi Anglong ke pilong le det ma lata nili chining tu lasi laso hormu bang je prabjin pen CM tuliram ronghang ake hai alangli labang celar nang pusin nili puing tu lo deputy commissioner adim ke dake joint secretary ba komat pharma ki pinangi nang letum pimelo athe West along ta non head joint secretary akimi ki pidolo lasi hala tuman pipede pen deputy commissioner pirong lasi ladak ang thekala phelo asam pen hadak hills area pen kapabelek awipin pu bangke Nagaon district ka puri along ke additional deputy commissioner phansi hadake kala ki pilu mane competent authority ki pi lasi hadak pen inglong asodim koson sinang tum isiat ki wanlo lata nili chining tunglo mante la puson arlu la puson dukok ma CM ake hai tuliram rohang la soka chini dukok ma je lada kala ki pi aprang Dimapur bypass Michael Timung la pen non apila National Highway 29 along Tenzing Rongpi phan ki pi hut arlu pen ki chok chi thit tan dukok aposi Karbi Anglong Autonomous Council secretary tuman pia header revenue in charge pia header mat lasi halat disi fan piroma la tani litum rat pen nang lit fan nang long pen tum chining tu lasi kopia posi la son ke dukok lo la tani litum chining tu lasi kopi posi nili dak kaning je akhir pangtang rema nili ahok alam si aprang me than lo rar phan than di pusi nili thaniglu lasi la bang so towar long nangji pu bangke CM tulira make hai chipiduk pen alang li logot Horen Bay MP ta damlo Delhi Nitin Gadkari phanga che tongdam lasi a photo ta lailo nang litum phana tek lailo je alang litum la so towar long nangji pu phansi ka bor i glo setame nili pudai make ka bor i chot long nei pu chokke long de da pitame kiduk ke la ratum ta kadak arona tengpen nang long du nei kasi no hedong nili ning je lo je dak National Highway 29 long package 5 along ke koson lo ne omorsing tiso abang nili non bang arnam plang sita apornang le rok sining jenang konglo nili kachinia tengke omorsing tiso em alangli sarpilo labangke bang arnam plang lo sita menili ning jenang kokpo kajok ing tipi
package 5 long kajok ing TP pamen pen penang anadim do hisab lo te long cap bakta society tai ba long cap an amui le rong ji la pen omorsing tiso ame thangamen tame la son thak thak si long cap bak do kok ta hai ba society kom chat ta hai la si nili la so jasimet pen pini ke pha bangke nang le tum chi thik dun tu pa ja hala puta nang cherai et ta hai lo hai tu la si la so posi nili la kaning ji iglo la si alang le tum kinam pulutang te ko man tu si kinam lo la so long le plot in koi thong cap along le kinam akhorot ko son lo lake nil tum rata chining tum lo ho to lang le kinam mane sa kinam pusita la tum non akimi kinam pulutang te hala da ke do rat ke do barim tum han ha tu ili tum kadueta alam mga chinis ta ang thekave je pota ke long dam sumpik la tum han arni pahelat vare titi apor hot vare titi la puson asi kopene kapasiksak kapanik nak dokok si halatum asai jok jesi latum han along li abang cipinang et maputa nili alang tum han akoy waning tum athe ko mat amunisi piniar ni ekuti gelong edim 1 lakh long si ordet ko mamunit asona kilu dolang manonta kar biang longara lapen la tuwara rai kidun asap savet la hai phanam chom chom pi phan ko sono lake la si la son ka chiplang ple det je phansi west kar biang long arada tumba la so bangke cherok tok nang po nang tum patta chikuri noy la pen siam phan tulira me ka hai phanta nili pachining tu je ladak patta bang ke joy ke je toar ratum ke long ya toar dongka sarkulo long bonai pinoy alang le tum ratum ke do barim tum bang patta pachikuri nang pusi nili ning yeng tu lo la si la puson ke dam tang ke chok che nili than ulo ako ke wangjen ja than thola la si lai ke chok che ka du ka heavy group en ke dam tang ta ni lo omorsing tiso em alang li phan ke revenue and charge pen ke la phan ke la u nang po la phan ke ing ton nang pu pusin nili cm ake hai tuliram long hang phanta nili pachining tu lo athe alang li da ke claim pon ke chok che joini pini ratum ko alo ne la forland along ki sumdun la ke ka du ko da chini lo ke open secret pul lo ke la si ka du ke da chini lo la si ke dam tangar nita la hai char mu saita ke do i long lo la si nili pui bang ke ki ju si ke je west kar benglong arat nang le tum aphan la at rong amen ta nang than ik et lo nang le tum patta chi thik du noi la pen cm handa ko puthot nil ke chuni ring tung bang ke patta ke long joy ki phan dong kam kam sarkulo long hala dak awar cycle pinoi la pen omorsing tiso alang phan revenue im pen bang ing than nang pu pusin nili klar dak pen ni yeng tung lo la si pen ni aphan ke mai bang ke la hello nili ke phake nang le tum hoi rar phan message ke pon pinai family yung amen approve pakado section 5 along lola ke section 5 de package 5 dasi sap apo ne pika sing tiso la ka betang men lo let mon sing tiso dong si la iam kandidat pro te la da chin lo de san ni le chini ke iam mo sing tiso lo la hello along le asavet kidun commercial la ke patta number dak number 297 56 la pen ako section package 5 lo la ke package 5 lo la pen omorsing tiso thak thak lo lata alang le long le bang ke la ke hem do pusia peklang residential la ke 288 patta pp number 53 lalo omorsing tiso lo lata la pen ako omorsing tiso residential hem do pusi kapak lang lo lata 163 pp 82 la patta number dak number lo residential private pulo lata ako nili la puson pu bange mathati si chi 6 sedet asia sa onal tu por enang koklo asal pmn bangke lailo ho kajok ing tipi ladake ake sarmen alang litu masar buramen sikitok katharing tipu lake commercial 330 pp 35 ne pata number dak number lalo kajok ing tipi lapen ako omorsing tiso lata residential alang li hem do pulo pakla private lata hem do lo apen ako omorsing tiso lata hem do pulo omorsing tiso lata hem do pulo lahai lo dak pata number dak number kadu kita dulo
nang liga cinia teng tante opuson sila bangso EM omasin piso la an along le upload kacerai long lo nang liga cinia teng Kala sinili ratum pen kacinia teng pelotang te alang itu mau kin nam tadu tahan. Sanili puji bangke kin nam koson si motan nili nielo nili ake ong dung apoisa ke long ya dim ake ong e poisa pen ki kroi kopia polo lage. Ada kalau aku ison bangke ake ong e peni e plot di vet lata alam habe. Kalau ana plot ki ong ke koson lo. Tamane hoitu alang li IM ke. Lapen nili karju long dei nili long thang ang thek abe. Lake ang thek abe nili tanpa coba be sta patta bang pipe patta ke do tumanta patta pipe lo alang litum long si biat po hotu iam long biat po file lo hoi mondol long biat po hala so rong so tuman pipe asil ana dim ke ong long ko son lo alang li pan kin nam un ke lage ko son si kin nam un lo kin nam pu sitame lapen ko son lo lang li hai ka chini ke asi hotu hala tum ka chujor pustame nilipui bangke rong sor asai jogje si lake ka chujor nang lo lage nilita ningang helo ake komo poisa ke asi hoitu pata ke claim awal sai pasung krung lo la ke tu beda chini lo pini bangoi pina bangoi pula pusung dok si dodo asi lason aposi hoitu alang itu bangke lason chip nang kok lo putan nili ningjing tung lo sini lila kachithik amen kaning ye ji pule nili kachithik ke bang li masi asap o rinang chet lo ke release ke dak release lo dak ka release paisa bangke nili ho bangke pini lahai alam le nili kaning ye ji pukali nili jasimet pet ke la west kar biang long alam si kasi laso posi lahai bang nili 6 sedelo asi package 5 6 7 31st July 2023 an ke lake 4 len paisa package 5 6 7 an lake package 5 ke 47 crores 24,000 lo tapen package 6 ke 165 crores lalo 16,000 lapen package 7 ke 44 crores 76,000 lo lake asi package 5 jasimet pet pen nili ke 47 crores ke release elo lake join account ada account na long sidolo lake join secretary lo tasi dang la sini li muheta ning yelo isi weda lam lo je alang li pan bang la dak ke do bang ke intil jira wede po athe 1956 itu guidelines itu national highway guidelines la pen right to fair and transparency pala so guidelines ala tak tadu 2013 nota intil et nei ha revenue office dam si revenue office pan arju et si dak munir pan apatta kuri nangji pusi dak ke top do guidelines tasi guidelines ke alang le chung follow kun le pin lo asini le pui bangke la so bangke chok chilo ki wang jiar ni bangke ting thir ji na pusi nili ningji thaning tung na 4 lane butha